Elimina la flema, la tos y el moco con este maravilloso jarabe a base de cebolla y miel. Sean todos bienvenidos a un video más en su canal Belleza y Más con Claudia de León. Si te gustan los temas de belleza y salud, no olvides de suscribirte a mi canal, darle like al video, compartir y activar la campanita para que siempre recibas todos los videos que subo para ti. Y si ya formas parte de esta hermosa comunidad, te lo agradezco mucho. Si eres de los que padecen de flema o una tos persistente y por más que pruebas medicamentos no te recuperas, pues déjame decirte que has llegado al lugar correcto, porque hoy les traigo un poderoso jarabe que lo pueden utilizar tanto los niños como los adultos y podrás empezar a eliminar toda esa flema y todo ese moco. La flema es una sustancia viscosa segresada por la membrana mucosa del tracto respiratorio. Su función principal es mantener los conductos lubricados y protegidos frente a los agentes infecciosos. Es uno de los síntomas más frecuentes de los resfriados y enfermedades respiratorias. Por otra parte, la tos es uno de los mecanismos de defensa ante la presencia de sustancias extrañas o agentes patógenos que interfieren con la salud respiratoria. Se caracteriza por un vaciado explosivo de aire desde los pulmones que puede venir acompañado con irritación de las vías respiratorias y flemas. No es una enfermedad en sí mismo, pero se origina como síntoma de afecciones del sistema respiratorio, incluyendo el resfriado y la bronquitis. Dime en los comentarios desde qué país o ciudad estás viendo este video, para regalarte un corazón en los comentarios por tu apoyo a este canal. Este jarabe de cebolla puede ser preparado en casa, siendo útil contra la gripe, el resfriado común, y es útil tanto en adultos como en niños. Sin embargo, no se recomienda en bebés con menos de 1 año, debido a que uno de los ingredientes es la miel, y esta está contraindicada a esta edad. Como en todos mis videos, me gusta proporcionarle los beneficios de los ingredientes que vamos a utilizar. Empecemos de una vez. La miel. La miel es uno de los compuestos porque es considerada antiséptica, antioxidante, expectorante y calmante. Además, ayuda a fortalecer el sistema inmune combatiendo virus y bacterias. La cebolla. En el caso de la cebolla, contiene quercetina, ayudando a combatir la gripe, los resfriados, la amigdalitis, la tos, el asma y las alergias de forma natural. La cebolla, en conjunto con la miel, ayudan a eliminar las flemas y a que la recuperación sea más rápida. El berro. Entre las virtudes del berro están las siguientes. Este es antianémico, contiene vitaminas, es remineralizante, digestivo, expectorante, antiinflamatorio, diurético, depurativo, dermoprotector y estimulantes del cuero cabelludo. El limón. Sus compuestos alcalinos y antioxidantes ayudan a regular el pH de la sangre, a la vez que promueven la producción de anticuerpos para reforzar las defensas. Sus propiedades antibacterianas y antivirales combaten los patógenos que enferman el cuerpo y de paso calman el dolor de garganta. El ajo se considera que tiene propiedades antibacteriales, antibióticas y expectorantes que contribuyen a eliminar los gérmenes que, entre otras cosas, provocan la tos. A su vez, se cree que ayuda a fortalecer el sistema inmunitario al aumentar la producción de los anticuerpos que destruyen los virus y las bacterias. Además de ayudarnos a eliminar el exceso de flema, moco y tos, este remedio es ideal para fortalecer el sistema inmunitario y reforzar las defensas para lograr un rápido alivio. Ingredientes: una cebolla grande roja,
Mientras más orgánica, mucho mejor. Un poco de berro. En esta parte podrás elegir la cantidad que desees o puedes elegir esta misma cantidad que estoy utilizando yo. El zumo de 2 limones y 3 dientes de ajo. Miel de abeja al gusto. Y un recipiente hermético con su tapa. Preparación. Lo primero que haremos es quitarle la cáscara a la cebolla. Utilizando el cuchillo, iniciamos a cortarle en trozos pequeños, lo más pequeños que puedas cortarlo. Después de hacer esto, con la ayuda de un exprimidor o lo que tengas en casa, le sacas el jugo al limón. Luego lavas el berro. En ocasiones el berro tiene algunas hojas marchitadas. Retíralas y bótalas. Para este jarabe necesitamos un berro fresco y con sus hojas bien verdes. Después de hacer esto, lo picamos en trozos pequeños como te muestro a continuación. Hecho esto, procedemos a pelar los dientes de ajo. Luego vertimos todos los ingredientes en un recipiente. Y procedes a moverlo hasta que logres mezclarlos bien. Lo tapas y lo dejas reposar toda la noche para que así los ingredientes puedan soltar todos sus nutrientes. Modo de consumo. Los niños mayores de 1 año de edad deben tomar 2 cucharadas de jarabe al día, mientras que los adultos deben tomar 4 cucharadas. Se puede tomar todos los días durante 7 a 10 días como máximo. Consúmelo continuamente siguiendo las recomendaciones dadas para que así puedas obtener buenos resultados. Pero si el síntoma persiste o se agrava, es importante consultar al médico para analizar cuál puede ser su origen y recetar el mejor tratamiento. Espero que esta información te sirva de mucha ayuda. Si viste el video completo, déjame un emoji de una planta para saber que lo viste. Nos vemos en un próximo video. Dios les bendiga a todos.